zoux mienh hnangv mbuo. Se weic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, zuqc guangc jienv tin-dorngh njiec daaih. Ninh cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem, maaih maaic youh dauh hnamv taux ninh. Yietc zungv fin-mienh baaux nzung ceix, bun Tin-Hungh duqv mengh mingh yietc liuz. Yesu nduqc dauh hnangv haaix njoux duqv mbuo maengc. Ninh ganh nduqc dauh dorh mbuo biaux nduqc daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceix Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Laengz daaih deix mbuo cingx ndortv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh ganh nduqc dauh dorh mbuo biaux nduqc daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux Zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceix Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Laengz daaih deix mbuo cingx ndortv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tov zorqv yieqv yietc zungv mienh muoz oc. Zorqv yieqv fin-saeng mbuo yiem naaiv haaix longx hnyouv haic, ih muonz benx yietc muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac ziepv deix fin-saeng liuz naaiv aengx gorngv taux deix mbuo nyei maaih dauh fin-saeng mv duqv daaih ih muonz fai buangh zuqc haaix nyungc fai, maaih gong camv fai haaix nor laaix bun ziangh hoc meih oc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv bun taux i dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, gu'lienh fin-saeng oc, zorqv yieqv oc. Bun hneiv buangh dauh dauh muoz. Hnangv naaiv nor ih muonz oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou nor mv baac ih muonz zanc fin-saeng orqc aengx maaih gong nyauv daaih mv duqv bieqc oc. Hnangv naaiv nor nzengc yie mbuo biei dauh orqc, buangh biei dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem ih muonz. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz, aengx fih hnangv nyei zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. A'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se lungh ndorm zanc nziouv nyei, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Doix zuqc ih hnoi se yiem orqc naaiv 10 hlaax oc, 10 hlaax saeng-feix, 2024 liuz aeqv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo aengx zuqc yietv zuqc nyeic nyei juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh. Liuz ih muonz nyei hoc-dauh taux yietc norm hoc-dauh orqc, heuc Saulo daix nopv mungv nyei sai mienh nor gauh kaeqv. O, zeiz nyei oc. Mbuo zunh jienv zunh jienv daaih, ih zanc naaiv taux wuov, jiex daaih wuov mbuo buangh taux orn Ndaawitv orqc. Ih hnoi se gorngv taux wuov Saulo nyei jauv, Saulo hnangv gorngv zoux maiv horpc nyei sic, baengh nyeic mbuo duqv hoqc taux deix jauv la'haaix. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc oc, bun qangx mbuo yietc zungv mienh muoz duqv zatv duqv chia sẻ oc, mv dungx la'kuqv oc, dongh mbuo bieqc daaih orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic yietc zungv orqc, duqv bieqc daaih juangc jienv zueih yietv zueih nyeic nyei juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc, mv dungx la'kuqv oc. Hnangv naaiv nor orqc, gauh kaeqv, ziangh hoc siepv gorx 10 hlaax loh, 10 hlaax ih zanc aac. Ih zanc 10 hlaax naaiv, maaih i hlaax, 11 hlaax, maaih 12 hlaax, mbuo nyei hnyangx dorngh aqv. Hnyangx za'gengh dorngh aqv. Laah tengx jienv daux gaux yaac tengx jienv hnamv mangc gaax ndau wuov mbuo nyei nqa'haav laai norm hlaax mbuo dienx taaih gorngv taux zoux deix haaix nyungc cuotv taux ndau wuov Yesu zuqc seix zipv nyei ziangh hoc, za'gengh zuqc mbenc, za'gengh zuqc mbenc daux gaux hnamv camv nyei. Yaac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Hnamv jienv oix hnangv haaix nor zoux fai maaih haaix nyungc zingh nyeic fai naaic hnamv jienv nyei. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic. Wuov duqv deix lui-siqv zuqv jiex liuz ziangh hoc lauh jiex, ih zanc zungv loz loh, ih zanc zungv nangc siqv aqv. Zuqc lorz deix siang bun deix zingh nyeic. Lui-siqv naaic mbuo oix zoux nyei lorqc, mv baac wuov hnyangx mbuo zoux wuov, mbuo zoux yiem naaiv Taiv deic naaiv ninh gauh yaauc deix, mv baac fungx mingh ndau wuov Janx-Zei deic-bung fai fungx Meiv Guoqv naaiv aqc gorx, ndau wuov fungx mingh zungv zuqc ndau wuov hnangv gorngv cuotv nzou-zinh camv haic. Se gorngv mingh zoux Janx-Zei wuov bung yaac yie buatc ndau wuov mbuo zoux i zoux daaih duqv buo nzunc aqv, yaac mv nangc horpc hnyouv aqv. Gengh gorngv zaqc mv nangc horpc hnyouv, ninh mbuo zoux daaih lui yaac faix fai ndie yaac mv nangc hnangv mbuo mv bung fai nor nyungc naaic. Hnamv daaih oix zoux nyei mv baac mbuo maaih mangc nziex lorz ndau wuov poux haih zoux daaih yaauc deix wuov deix. Mbuo mienh yaac zuqv jienv, yie buatc mienh zuqv jienv zoux leiz-baaix, zuqv jienv dorh leiz-baaix laaix camv haic nyei aqv. Naaiv bun mbuo za'gengh zuqv lui yaauc deix nyungc, za'gengh zuqv zoux lui daaih zuqv jienv fu-sux Ziouv za'gengh horpc nyei nyungc. Daux gaux jienv, daux gaux jienv tov Tin-Hungh tengx. Mienh muoz daux gaux jienv oc, haiz fienx liuz jiu tong juangc jienv laanh daux gaux weic mbuo nyei dienx taaih liuz lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv mangc gaax oc, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo duqv zipv deix haaix nyungc zingh nyeic yiem naaiv dienx taaih fai oc. Nor bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, yaac fuqv fin-saeng aac. O, a'hneiv buangh mienh muoz, a'hneiv lengc jeiv nyei buangh mienh muoz yiem naaiv mbuo juangc jienv jangx taux Tin-Hungh nyei waac, hoqc Ging-Sou, aengx tengx mbuo nyei lingh wuonh gengh benx gorngv-mbenc mbuo yiem mbuo ih jaax hnoi setv mueiz nyei lungh ndiev oc. Gengh mbuo bieqc 10 hlaax yietc gorn naaic, 10 hlaax se ndau wuov lungh ndorm jiez sin daaih maaih mouc om zuangx, gengh zuqc zuqv lui-siouv la'haaix. Liuz aeqv, ndau wuov za'gengh haiz yaauc nyei, laangh nyei, mv baac ih hnyangx aeqv, mbuo za'naaic maaih mbiungc duih njiec daaih, maaih loc guaatv taux ih zanc samx gaengh dingh. Naaiv se gengh ganh nyungc haic nyei oc, ganh nyungc haic nyei hnyangx. Liuz mienh muoz yaac buangh youh nzauh camv yiem Janx-Zei Guoqv wuov maaih ndau-mbaang la'haaix. Mv deix yietc zungv naaiv benx tengx mbuo gengh oix zuqc ba'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh liuz, gengh oix zuqc mangc Ging-Sou, zorng-mbenc mbuo nyei maengc oc. Taux setv mueiz nyei hnoi, jangx Yesu gorngv ndau wuov setv mueiz hnoi dongh wuov ndaangc ninh oix daaih se lungh ndiev oix da'nqaang hnangv Noyaa. Hnangv Noyaa se gorngv taux wuov hnyouv waaic, hnyouv mv benx nyei jauv, caux wuov la'kuqv Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, zunc baamh gen njien-youh naaic nyitc cuotv liuz naaic aqv, wuom yiemx. Ih zanc oix donv bun mbuo hiuv taux gorngv wuom yiemx naaic se jangx taux deix Noyaa nyei jauv oc, mienh muoz aac. Ndau wuov jangx taux deix lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi oc. Liuz aeqv, ih zanc mborqv jaax nyei jauv aengx da'fatv jienv daaih aqv, aengx dongh mborqv jaax yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, dongh Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih ndau wuov douz Douz nyei borqc yie guaaic lungh njiec. Mv baac douz nyei borqc yiem Iran buonv daaih lorz I^saa^laa^en. Mv baac douz nyei borqc yiem ndau wuov, yiem wuov Hezbollah buonv daaih lorz I^saa^laa^en, yiem Houthi buonv daaih lorz I^saa^laa^en haic. Gengh mv deix jauv naaiv gengh cuotv fatv jienv daaih aqv. Mbuo lorz Tin-Hungh oc, mienh muoz. Mv deix hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, duqv gorngv deix jiu tong jiez gorn nyei waac laaix aengx duqv orn deix mbuo hnyouv, bun mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv weic zuqc ih zanc lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo hnamv zaqc nyei, ninh liemh zeih cuotv daaih hnangv jiex daaih 2019 orqc, cuotv norm baengc daaih gingh ndanc dongh lungh ndiev mienh daic camv. Aengx jiex daaih orqc, naaiv deix ih hnyangx ih hnyangx orqc, aengx maaih mborqv domh jaax yaac gingh mborqv duqv seix liuz aengx mborqv jangv jienv mingh. Liuz aengx jiex daaih dongh mbuo haiz orqc, duih domh mbiungc wuom yiem ndau mbaang, ndau mbienv liuz aqv, yiem ih muonz mbuo yaac haiz gorngv yiem Zingh Maix wuom aengx yiem jienv faaux aqv, wuom aengx hlo jienv faaux aqv nor orqc. Nor ga'kaeqv aqv, daaih nor meih maiv biauv yiem aqv, yiem Zingh Maix nor. Laah, zinh ziangx nor wuov, ih zanc naaiv yie yiem naaiv ndau wuov, yie yiem naaiv ndau wuov, mbuo haiz gaeng-tiux heuc nyei mbe, yie yiem naaiv Lambaang oc, yiem naaiv Lambaang. Yie maaih deix gaeng-tiux ndau caux yie heuc nyei. Yie naaiv yiem jienv naaiv nor leih ndau wuov nyei dienx taaih wuov Zingh Maix wuov naaiv go dien nyei orqc. Yie naaiv ndau wuov zinh ziangx luoz nqaapv fangx daaih nqaapv ndau gaengh ndaangc, dienx taaih nyei gaengh ndaangc ndau naaiv wuom taux daaih loh laah, wuom yiem jienv taux ndau daaih mv baac wuom cingx daaih betv nyei. Ninh naaiv nziex muonz nziex wuom haih bieqc dienx taaih nyei biauv mbe laah. Yie zanc ziex mv baac bun daaih ndau wuov janx-youz, janx-baeqc mienh youz zuov biauv, orqc, janx-mienh youz zuov biauv, heuc ninh mv zungx nzuonx biauv oc, bueix jienv naaic zuov. Naaiv ga'naaiv yie mbuo bouh faaux guaax nziex lorqc, ga'naaiv yie mbuo bouh faaux guaax kang liuz, ga'naaiv ei donx la'haaix, donx la'haaix, ga'naaiv bouh donx jienv donx faaux guaax hnangv, mv baac nziex haih daaih taux naaiv haih yiem zuqc douz fai liuz naaiv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei jauv. Zingh Maix za'gengh wuom hlang haic oc, laangh za'gengh wuom hlang gorx, wuom hlang gorx maaih ziex norm dorngx, maaih ziex norm jiu-baang wuom yiemx, wuom yiemx taux la'kuotv, wuom yiemx taux jangx ndiev taux la'kuotv aqv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ziex buonc biauv, ziex norm leiz-baaix dorngh, janx nyei leiz-baaix dorngh fai orqc, ziex fingx nyei leiz-baaix dorngh. Weic zuqc Zingh Maix benx norm zingh dongh hlo nyei orqc, gengh zengv hlo nyei yaac maaih orqc, maaih wuov leiz-baaix dorngh camv nyei, maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei. Hnangv nor nor wuom yiemx nor gengh orqc, yiemx zuqc naaiv deix mienh muoz fai jiu-baang doic camv nyei, leiz-baaix dorngh camv nyei nor mbuo juangc jienv aav dangh daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor dangh mbuo bun kuv liemh fin-saeng duqv daux gaux weic. Mv baac norm ziangh hoc fin-saeng, kuv liemh fin-saeng aac, aengx gorngv deix weic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. A'hneiv haic lorqc, aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv liuz, ih ndorm mbuo yaac yietc zungv yietc dauh gorngv deix taux mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei jauv. Hiuv duqv gorngv jiex daaih naaiv, jiex zei buangh ziex nyungc naaic nduov duih mbiungc wuom yiemx, ndau mbaang, mienh nyei ndeic, mienh nyei lingh, mienh nyei biauv, ndau mbaang waaic nzengc, ndau biopv nzengc orqc, liuz buangh kouv nyauv gau. Ih zanc yaac Taiv deic yaac buangh wuom yiemx, jiex daaih mv lauh ndongc haaix Laauh deic yaac buangh wuom yiemx. Liuz yie mbuo Meiv Guoqv fih hnangv nyei orqc, Meiv Guoqv mv baac nduov wuov ih hnyangx dongh yiem wuov dong bung maengx, nitv naamh bung wuov bung naaic, deix nduov buangh naaic domh nziaaux jieqv liuz, Laauh deic da'hnyangx nzunc da'hnangv nzunc buangh nyei mv baac mv haiz daaih ih hnyangx naaic daic 121 dauh mi'aqv. Nduov weic hniev haic bun naaiv Meiv Guoqv nyei yiem naaic deix dorngx nyei mienh nyei orqc. Liuz nor nduov mbuo hiuv duqv dongh deix jauv naaic, hnangv jangx fin-saeng mbuo gorngv nor, taux lungh ndiev oix jomc nyei ziangh hoc nor, nduov mbuo mv hiuv dingc haaix zanc Yesu oix nzuonx daaih nyei Ziouv, mv baac nuqv nuqv jienv deix cuotv singx nyei jauv daaih bun mbuo gorngv, baamh gen nyei ziangh hoc gunv zoux gunv nangv jienv mingh aqv. Liuz naaiv mbuo daaih zuqc longc hnyouv nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh wuov deix, longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix yaac nduov tov Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei hnyouv ga'gaanv nyei goiv hnyouv sienx Tin-Hungh orqc. Naaiv benx mbuo dauh dauh nyei gong, dauh dauh nyei buonc gong. Giduc mienh naaiv mbuo horpc zuqc taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun dongh maiv haih jiex Tin-Hungh nyei mienh muangx, yaac orn mbuo jiu-baang doic nyei hnyouv oix zuqc ging hnyouv jorm hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc. Weic zuqc ih zanc mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei, mv gunv mbuo ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz fai ganh norm jiu-baang nyei mienh fai lunx nyei wuov baan mienh fai, maaih camv gau leih go Tin-Hungh, maaih camv gau guangc namx Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo gengh guaax hnyouv nyei. Mbuo tov yaac jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo, bun Tin-Hungh tengx ninh mbuo jorm hnyouv nzuonx daaih orqc. O, naaiv gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Lien fin-saeng orqc, aengx duqv jiu tong caux mbuo yaac orqc gorngv waac orn hnyouv taux mbuo, bun mbuo mbenc orqc mbuo nyei maengc weic yiem naaiv norm baamh gen orqc, mbuo setv mueiz nyei hnoi mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc mbenc jienv zuov jienv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih zipv mbuo nyei hnoi orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz maaih qangx jiu tong bieqc deix fiev deix nzaangc daaih jiu tong daaih, zatv deix mba'nziu orqc, zatv deix biangh, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih jiu tong doic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz, gauh youz dauh muoz orqc, dongh mbuo duqv juangc jienv zimh jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv zanc-zanc duqv hoqc hiuv orqc Ging-Sou weic ceix mbuo nyei sienx fim, weic ceix mbuo nyei maengc, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem naaiv maiv wuonv nyei baamh gen orqc, weic zuqc norm baamh gen gengh mv wuonv, mbuo zuqc kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv orqc. Gorqv-kaeqv. Ndau wuov naaiv buatc maaih mienh fiev fienx daaih orn hnyouv nyei, daaih bienh da'gueix orqc, mbuo nyei hnamv haic dienx taaih nyei mienh, aengx caux laah caux dauh ndau wuov, yie buatc da'yienc orqc, da'yienc ninh hnamv Tin-Hungh, hnamv haic, ninh fiev fienx daaih yiem naaiv. Se laengz zingh oc, laengz zingh ziex ziex daaih fiev fienx daaih yiem naaiv. Aengx caux dauh ndau wuov, hnangv naaiv nor dangc orn orqc, zuqc jienv dienx taaih nyei lui wuov laah, zuqc jienv dienx taaih nyei lui, zuqc jienv dienx taaih lui oc. Laengz zingh oc, daux gaux weic jienv. Hnangv daaih mbuo zoux haaix, longx hnyouv haaix lorqc. Liuz nor tov mienh, jangx jiez gorn tov mienh gorngv tengx jienv chia sẻ naaiv, aengx mbuo deix hnangv daaih mbuo tengx jienv chia sẻ daaih fin-saeng ninh aav lamh taux njaaux Ging-Sou ziangh hoc nor mbuo tengx jienv chia sẻ ndaangc, oix bun mienh duqv muangx yaac bun ninh mbuo hnangv gorngv yietv jiez gorn duqv muangx nor, ninh jiez gorn muangx nyei, mv zeiz gorngv ndaamv-jauv muangx nor haic, gauh fiqv haic. Weic zuqc fin-saeng mbuo mbenc Ging-Sou, yie buatc fin-saeng mbuo za'gengh longc ziangh hoc mbenc. Yie buatc mv deix PowerPoint naaic za'gengh longc ziangh hoc nyei gong mbenc nyei, mbenc daaih longx haic. Nor bun mienh dauh dauh duqv muangx. Mbuo nyei buonc nor mbuo mv zuqc mbenc, mv baac mbuo chia sẻ fai share bun mienh duqv muangx nor benx nyungc longx haic. Tov mbuo tengx jienv oc, zingh camv. Nor se juix norm ziangh hoc, juix norm ziangh hoc bun Guv Lien fin-saeng dorh mbuo jiez gorn daux gaux orqc, daux gaux weic deix a'jang gorngv jiex daaih nyei jauv, gorngv taux wuom yiem lungh ndiev maiv taaih baengh nyei jauv orqc. Nor mbuo tov juix norm ziangh hoc bun Guv Lien fin-saeng daux gaux weic deix Zingh Maix orqc, ih zanc wuom yaac yiem jienv faaux, hlang jienv faaux, hlang jienv faaux. A'jang buatc Jiem En fin-saeng duqv fiev fienx daaih jiu tong zorqv yie mbuo fin-saeng yiem naaiv nor. Jiem En fin-saeng aac, yiem Zingh Maix hnangv nor, duih mbiuqc wuov wuom yiem taux leiz-baaix dorngh nyei fai hnangv nor nor, fiev deix nzaangc daaih jiu tong bun mbuo hiuv oc. Fiev deix nzaangc jiu tong bun mbuo hiuv fai nqaapv deix fangx ziux bun mbuo mangc oc. Laengz zingh camv nor, tov Guv Lien fin-saeng daux gaux weic norm ziangh hoc aengx daux gaux weic mbuo nyei ih muonz nyei gong jienv orqc. O, naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo biei dauh aengx yiem naaiv jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo aengx daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh baamh mienh aqv, mv gunv dongh mv sienx nyei ninh mbuo mv gaengh hiuv, mv baac dauh yie mbuo dauh dauh Giduc mienh yie mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv yie mbuo norm-norm ziangh hoc, norm-norm buonc qiemx zuqc Ziouv dorh yie mbuo, tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo maaih ziangh hoc buangh longx, maaih ziangh hoc buangh nyauv nyei jauv. Mv baac ih zanc nyei ziangh hoc nor, yie mbuo naaiv za'gengh yiem naaiv baamh gen buangh mv deix duih mbiungc nyei jauv, wuom yiem nyei jauv camv haic Ziouv. Ih zanc tov Ziouv ganh laengz jienv nyei tengx jienv naaiv yiem Zingh Maix mungv nyei dorngx, naaiv benx wuom hlo daaih, aengx yangh wuov ndoqv aengx yiem faaux Ziouv aac. Naaiv se gorngv hnangv naaiv nor yiem Taiv deic nor, nziex Janx-Maanc deic-bung yaac maaih yiem camv nyei, yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ziouv aac, meih buatc nyei. Tov Ziouv oc, tov Ziouv ganh bun deix wuom haih yiem ninh gorn wuov bung nyei mbiungc haih zoqc njiec ninh, bun ninh haih 30 nyei mv nangc hoic mienh ndau wuov benx wuom yiem ga'naaiv waac nyei jauv, ninh mbuo mv haih mingh daaih nyei jauv. Yaac yietv hnangv nor maaih ziex nyungc baengc yaac haih gan jienv daaih nyei Ziouv aac. Tov Ziouv tengx jienv naaiv fin-saeng mbuo yiem Zingh Maaic maaih camv dauh nyei naaiv Zanc Fei fin-saeng mbuo, Jiem En fin-saeng mbuo, yiem Zingh Maaic nyei mienh maaih doic camv haic yiem naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo yaac mv la'kuqv dongh wuov yiem jaav-zei yiem Laauv nyei, ninh mbuo yaac corc buangh jaav-zei corc maaih dorngx aengx duih mbiungc, aengx maaih dorngx ndau-mbaang nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo deix jauv. Yie mbuo nor, yie mbuo gengh mv mengh baeqc gorngv zoux haaix nyungc buangh ndongc naaiv hniev. Mv baac Ziouv aac, meih nyungc-nyungc meih hiuv duqv, meih buatc jienv longx-longx deix-deix wuov, nyungc-nyungc oix zuqc benx Ziouv hiuv duqv nyei jauv, yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov bung haih jiex meih nyei nza'hmien ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo yaac aengx gorngv taux duih mbiungc wuom yiem nziaaux jieqv nyei jauv nor, yie mbuo naaiv bung maiv gunv yaac buangh yiem yie mbuo naaiv dong bung caux naam bung wuov bung buangh yietc hniev haic nyei mienh nyei biauv, buatc ziex ziepc norm, baeqv norm yie mbuo yaac mv hiuv lorqc, mv baac mv hiuv dingc, mv baac nduov mienh guangc maengc nyei mienh yaac 100 lengh dauh mi'aqv. Aengx maaih biauv ziex norm mbaang caeqv muonc nzengc baengh ga'ndiev ndau, ninh mbuo nyei cie mbienv nzuonx nzengc daaih hnangv haaix nor yaac maaih. Ziouv, tov Ziouv oc, dongh yie mbuo baamh mienh naaiv, dongh deix qangx yie mbuo haaix dauh buangh zuqc yie mbuo yaac maiv dorngx bangc maiv dorngx kaux aqv. Cuotv liuz Ziouv maiv maaih ganh norm dorngx aqv. Tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, yaac jangx taux nduov I^saa^laa^en Deic-Bung mborqv jaax nyei jauv, Ukraine mborqv jaax nyei jauv. Ziouv aac, Ukraine mborqv daaih lauh aqv. Liuz yie mbuo buatc nor daaih, yie mbuo ei baamh mienh nyei buatc nor, nduov Russia ninh mbuo ganh hnyouv mau jienx, hnyouv mv baengh, oix mauv mienh nyei deic-bung, aengx cuotv liuz hnangv nor cuotv daaih ndongc naaiv lauh yaac mv ziangx mv baac baeqc fingx daic camv gau. Russia nyei yaac daic, Ukraine nyei yaac daic camv gau. Ziouv aac, ziex nduov buonc mienh hmuangv doic caeqv nzaanc nzengc. Ziouv, naaiv benx za'gengh benx aqc nyei nzauh nyei jauv bun ninh mbuo. Tov Ziouv dorh ninh mbuo, tov Ziouv ganh bun baengh fim nyei jauv cuotv daaih. Taux I^saa^laa^en Deic-Bung yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Ziouv ganh nyei waac jaa-ndaangc gorngv mbuox ziangx gorngv, nduov Kaa^in nyei fun-faqv mbuo yiem naaic njiec daaih, daaih ndongc haaix yaac caux naaiv nduov ih jaax benx I^saa^laa^en nyei mienh caux wuov yietc zungv dongh wuov yiem naaic bung daaih benx doix-dekc Ziouv nyei mienh deix, yiem Besie Deic-Bung, ih zanc benx Aa^rapv Deic-Bung, Aa^lan Deic-Bung deix yietc zungv benx deix nyei fun-faqv. Ziouv aac, benx ninh mbuo maiv haih horpc fim, haaix zanc yaac oix lorz jauv daaih hoic I^saa^laa^en Mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx oc. Ziouv ganh nyei waac gorngv jienv nyei gorngv haaix dauh ceix fuqv bun Apc^laa^ham, Ziouv yaac oix ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh doix-dekc ninh, Ziouv yaac oix doix-dekc ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx mbenc deix jauv. Yie mbuo sienx gorngv zinh ndaangc aeqv, dongh doix-dekc Ziouv nyei mienh ninh mbuo yietc liuz yaac mv maaih oix goiv hnyouv, maaih ziex fingx zuqc Ziouv nyei tengx jienv I^saa^laa^en Mienh mietc nzengc. Ih zanc yie mbuo buatc maaih deix hnangv naaiv. Maiv gunv naaic Aa^lan Deic-Bung, naaic deix nduov wuov Lebanon la'haaix, maaih zungv maaih Giduc Mienh nyei, mv baac zoqc nyei gauh camv benx Muslim nyei janx. Ziouv aac, ninh mbuo nipc jienv norm win, maaih jienv norm fim-fingx, oix doix-dekc wuov Ziouv nyei naamh nyouz, I^saa^laa^en nyei mienh hnangv. Ziouv aac, fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh bun baengh fim nyei eix cuotv daaih tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc. Wuov louc mangc janx yaac gorngv taux yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, yiem nitv gapv-jaaix dongh nitv Lebanon wuov bung, za'gengh oix zuqc biaux nzengc duqv jiex daaih ziex hnyangx nyei aqv. Weic zuqc wuov zanc yietc buonv yunh njiec, buonv yunh njiec hnangv, hoic jienv ninh mbuo yiem. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv, mv deix yietc zungv nyei sic tov Ziouv ganh bun cuotv daaih. Mv baac nqa'haav laai setv mueiz yie mbuo yaac jangx taux gorngv, Ziouv ganh jaa-ndaangc gorngv ziangx mi'aqv naaiv, baamh gen oix jiex nyei ziangh hoc, zungv maaih mv deix ziex nyungc sic cuotv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo nyei lungh ndiev buatc mv deix jauv cuotv jienv camv, camv jienv daaih. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv nzuonx, mv baac tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh Giduc mienh mbenc jienv yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo maiv longc hluotv, bun yie mbuo sienx dingc bangc Ziouv duqv dauh hnangv. Yaac tengx yie mbuo haih dongh wuov norm ziangh hoc haih taan Ziouv nyei kuv fienx camv jienv mingh bun mv sienx nyei mienh haih duqv haiz duqv goiv hnyouv oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo tov Ziouv ganh tengx naaiv Yauh Fuqv fin-saeng, wuov, ih muonz ninh njaaux taux yie mbuo nyei jauv. Tov Ziouv ganh koi yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh nyei hnyouv, haih zipv duqv Ziouv nyei waac tengx yie mbuo jaa jorm hnyouv ninh jienv Ziouv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo maaih camv nyei yie mbuo daux gaux yie mbuo yaac mv hiuv, maaih deix yie mbuo yaac mv duqv gorngv taux, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo naaiv dauh ziex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Gu'lingh fin-saeng oc, duqv jangx taux yietc daux gaux weic oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz daux gaux weic lungh ndiev. Nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng oc, aengx dorh jienv mbuo daaih mangc gaax Saulo nyei maengc, dongh ninh doix-dekc Tin-Hungh, mangc gaax ih muonz ninh aengx zoux nyei haaix nyungc jauv, aengx doix-dekc jienv zoux mv horpc nyei jauv zoux jienv mingh oc. Weic zuqc hoc dauh gorngv Saulo daix Norm mungv nyei sai mienh nor oc. Koi dangh maiv oc, fin-saeng aac. Ih muonz mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Saulo Hungh orqc, mbuo nyei jauv-louc hnangv naaic nduov, oix mangc gaax jiex daaih nyei jauv mbuo duqv caux jienv nduov, Gu'lingh fin-saeng hoqc taux Saulo Hungh, dongh ninh duqv zoux hungh daaih, ninh gengh setv mueiz ninh gengh orqv haic nyei, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac nduov zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz camv nyei. Liuz Tin-Hungh se daaih tutv ninh njiec. Mv gunv nduov Saa^mu^en, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ndongc haaix nzauh, ndongc haaix daux gaux tov Tin-Hungh, liuz aeqv, nduov kuonx hnyouv taux hnangv haaix nor haih noic duqv tengx Saulo aengx nduov haih duqv zoux hungh mingh. Mv baac Saulo mv gunv orqc, zoux jienv waaic jauv mingh, taux ziangh hoc dongh wuov Tin-Hungh tutv ninh njiec. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv jiex daaih wuov orqc, nduov mbuo aengx duqv buatc taux Tin-Hungh ziouc orn Ndaawitv, Jetc^si nyei dorn, dongh wuov dorn-faix jiex wuov dauh, yiem wuov lingh yungz ba'gi yungh, mv baac bieqc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv nyei, nitv fatv Tin-Hungh, ndorm muonz baaux nzung ceng Tin-Hungh, patv dorn-baa baaux nzung ceng Tin-Hungh, yiem wuov goux ba'gi yungh nyei dorngx yaac baaux nzung, taux singx nzung, laengz zingh Tin-Hungh, hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Wuov dauh ninh gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei yaac ndau wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zoux hungh div ndau wuov Saa^un Hungh. Liuz aeqv, mv baac ninh se duqv Tin-Hungh orn, mv baac mv gaengh duqv maaih qangx faaux, weic zuqc ninh hnyangx-jeiv caux lunx nyei ndau wuov Saulo Hungh yaac maiv kangv tuix njiec. Ninh cingx daaih duqv benx yietc baeng, yietc dauh baeng orqc. Ninh duqv ndau wuov tengx jienv I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh Fi^li^saa^die Janx, dengc jeiv nyei dongh wuov hlo jiex wuov dauh Janx, hlang hlo hlang jiex dauh janx-baeng, dongh hnoi-hnoi cuotv daaih ndouv saaix I^saa^laa^en Mienh mborqv ninh. Sai Yaev Tin-Hungh, Sai Yaev ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, Saa^un yaac, Saulo Hungh yaac maiv gaamv cuotv mingh mborqv. Saulo Hungh nyei baeng yaac maiv dauh gaamv cuotv mingh mborqv. Mv baac Ndaawitv, Ndaawitv wuov norm ziangh hoc ninh corc benx fu'jueiv lunx nyei, ninh gaamv laengz cuotv mingh tengx mborqv naaiv dauh wuov Fi^li^saa^die nyei janx-baeng bieiv, dongh hlo haic, hlang haic nyei janx-baeng bieiv. Liuz ninh dorh ninh nyei wuov fengx wuov nyungc wuov hlaang, fengx la'bieiv mingh mborqv wuov dauh baeng nyei mbiorngz daic mingh. Mbuo duqv buatc taux gorngv wuov I^saa^laa^en Mienh gengh a'hneiv haic. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv maaih houc taux hingh jiex nyei jauv. Saulo Hungh dorh jienv Ndaawitv Hungh caux jienv ninh nyei baeng jiex naaic nduov mungv gu'nyuoz, nduov yangh jienv jauv mingh, daaux jienv nzung mingh, liuz aeqv, cangx heix jienv mingh taux ninh mbuo duqv hingh jiex naaiv daaih Fi^li^saa^die Janx, caux Janx, Fi^li^saa^die Janx yaac zuqc daix daic camv, liuz zuqc biaux nzengc, liuz aeqv, biaux maengc, nduov ninh mbuo hingh jiex nyei aqv. Mv baac yiem naaic Saa^mu^en 18 zaang da'7 yiemc mbuo duqv haiz gorngv maaih deix m'sieqv dorn yiem jienv wuov baaux nzung cangx heix weic duqv hingh jiex nyei jauv, houc naaic hingh jiex nyei jauv. Ninh mbuo baaux nyei nzung naaic gorngv taux gorngv wuov deix m'sieqv dorn, yiem da'7 yiemc gorngv wuov deix m'sieqv dorn yietc binc cangx heix, yietc binc baaux nzung, dau jaax gorngv, Saulo daix mienh benx cin cin, Ndaawitv daix mienh benx waanc waanc. Se ninh mbuo a'hneiv haic Ndaawitv, wuov benx yietc dauh baeng lunx nyei, wuov duqv gaamv duqv cuotv daaih njoux I^saa^laa^en Mienh, laengz mingh daix naaic wuov Fi^li^saa^die Janx, daix daic ziex waanc nyei Fi^li^saa^die Janx baeng, se wuov duqv I^saa^laa^en Mienh nyei baeng maaih qaqv daaih zunc daix daic naaic wuov Fi^li^saa^die Janx baeng ziex waanc nyei. Mv deix waac naaiv, mv deix nzung naaiv za'gengh baqv jienv Saulo Hungh nyei hnyouv, gengh zoux bun ninh qiex jiez haic, mueic jieqv haic Ndaawitv Hungh, dongh ninh ganh benx hungh mv baac maiv banh zeic zoux, mv baac Ndaawitv maaih banh zeic zoux cuotv mv deix banh zeic liuz zoux bun lungh ndiev yietc zungv baeqc fingx dongh wuov buatc Ndaawitv benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, buatc ninh benx orqv nyei hungh, dongh wuov orqv hnangv, hnyouv orqv hnangv, oix zoux hlo hnangv, mv baac maiv hiuv banh zeic. Liuz haaix zanc zoux yaac kungx zoux dorngc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ninh gengh jaa qiex jiez camv oc. Ging-Sou gorngv taux ninh qiex jiez haic. Yiem naaic daaih ninh gengh haic wuov, mv buangv hnyouv Ndaawitv Hungh oc. Liuz ninh qiex jiez nyei jauv naaic wuov zorqv jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh wuov mueic jieqv nyei jauv naaic gengh buangv nzengc ninh nyei hnyouv aqv. Liuz maaih norm hnoi yiem naaic wuov 18 zaang da'10 yiemc zungv gorngv, da'nyeic hnoi maaih dauh orqv nyei mienv yiem Tin-Hungh daaih morh Saulo. Saulo yiem ganh nyei biauv qaqv gorngv maiv nzang nyei waac. Ndaawitv hnangv yietc gau nor patv dorn-baa bun Saulo muangx. Saulo nyei buoz nanv jienv caang. Saulo ziouc biu caang mingh. Ninh yiem hnyouv hnamv, Yie oix nzopv Ndaawitv bangc njongc ding jienv. Mv baac ih nzunc Ndaawitv zungv simv ndutv mi'aqv. Tin-Hungh tengx jienv Ndaawitv simv ndutv wuov Saulo Hungh nyei buoz. Saulo Hungh mueic jieqv haic, ndaav seix daix wuov Ndaawitv. Liuz aeqv, Ndaawitv patv dorn-baa bun ninh muangx. Ninh benx hungh diex, dorng jienv mienh camv mienh nza'hmien, ninh biu caang mingh nzopv Ndaawitv, nzopv, ninh hnamv jienv oix bun Ndaawitv daic, bun Ndaawitv nyei seix bangc wuov njongc, zuqc caang nzopv jienv. Mv baac Tin-Hungh njoux cuotv Ndaawitv, bun Ndaawitv simv ndutv mingh. Naaiv aqv, wuov benx orqv hnyouv nyei jauv orqc, dongh wuov yiem wuov mueic jieqv nyei jauv, qiex jiez nyei jauv liuz bun mienv bieqc, bun qangx mienv bieqc daaih yiem jienv hnyouv gu'nyuoz zoux orqv jienv mingh oc. Naaiv jiex daaih aqv, mbuo buatc taux yiem naaiv Da'yietv Saa^mu^en 22 zaang da'6 yiemc, jiez gorn gorngv taux ninh hnangv haaix nor daix wuov Nopv Mungv nyei sai mienh. Sai mienh naaiv se benx mbuo sienx, I^saa^laa^en Mienh sienx Tin-Hungh nyei sai mienh oc, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei sai mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh. Wuov, mbuo buatc taux gorngv Saulo nyei hnyouv naaic gengh muangv nzengc, mueic jieqv, qiex jiez, buoz-doqc liuz ninh zunc Ndaawitv daix, Ndaawitv biaux cuotv, biaux maengc cuotv mingh. Se ninh ganh nyei dorn, Saulo Hungh ganh nyei dorn, Jonaatan, duqv tengx jienv dongh zoux Ndaawitv nyei doic, gengh hnamv haic Ndaawitv, zoux Ndaawitv nyei doic, tengx wuov Ndaawitv biaux maengc cuotv mingh. Nzunc hnoi Saulo Hungh aengx lorz baeng daaih zunc jienv mingh daix Ndaawitv. Ndaawitv biaux mingh bingx yiem wuov Nopv Mungv wuov bung. Liuz aeqv, Nopv Mungv nyei sai mienh maiv hiuv duqv mv deix jauv-louc, maiv hiuv duqv taux gorngv wuov Saulo Hungh wuov lorz qangx daix Ndaawitv. Mv hiuv duqv taux Saulo Hungh ndongc naaic nzorng ndongc naaic orqv, maaih hnyouv oix zorqv Ndaawitv nyei maengc. Ninh mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, ninh mbuo yaac gengh taaih Ndaawitv weic zuqc Ndaawitv duqv tengx I^saa^laa^en Mienh njoux cuotv wuov Fi^li^saa^die nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ndaawitv yaac hnamv haic Saulo Hungh Diex, benx Saulo Hungh Diex nyei zoux baeng, goux hungh diex nyei baeng-bieiv. Wuov yaac benx wuov Saulo Hungh Diex ganh nyei laangh, yaac benx wuov Ndaawitv maiv daan mbuo naaic hnangv, aengx benx Saulo Hungh Diex ganh nyei dorn nyei doic, gaeng doic, dongh hnamv haic nyei doic. Hnangv naaic ninh mbuo Nopv Mungv nyei sai mienh naaic, wuov cingx daaih taaih Ndaawitv aengx wuov zoux longx bun Ndaawitv. Maiv hnamv gorngv naaiv wuov haih dorngc zuqc wuov Saulo Hungh. Nopv Mungv nyei mienh, sai mienh gengh ziepc zuoqv nyei, taaih wuov Saulo Hungh Diex cuotv jienv. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Saulo haiz gorngv maaih mienh duqv buatc Ndaawitv caux ganh nyei mienh. Wuov zanc Saulo yiem Gi^mbe^aa Deic zueiz jienv zorng gu'nguaaic nyei linh liouz ndiangx ga'ndiev nanv jienv caang. Ninh nyei buoz souv jienv weih gormx, ninh nyei bou souv jienv weih gormx ninh. Naaiv benx yietc gorx ninh zueiz nyei yietc norm dorngx, yiem wuov ndiangx-gorn laangh nyei dorngx. Zinh ndaangc ninh caux ninh die benx fu'jueiv wuov zanc zueiz norm dorngx, benx mangc go nyei, mangc nduov wuov view la'haaix nzueic haic nyei dorngx. Liuz aeqv, naaiv njien-youh nyei hnyouv nyei, mangc wuov mangc naaiv, mangc lungh ndiev, mangc nzueic nyei deic-bung. Wuov norm ziangh hoc ninh gaengh zoux hungh, ninh zueiz jienv hnyouv kuh yiem nyei. Mv baac ih hnoi ninh zueiz jienv diuh ndiangx gorn ga'ndiev, nzunc hnoi hnyouv mv hnangv nor kuh yiem aqv. Hnyouv buangv nzengc nduov qiex jiez nyei jauv, buangv nzengc butv doqc nyei hnyouv, aengx buangv nzengc mueic jieqv Ndaawitv Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic yiem hnyouv ninh gengh mv maaih deix baengh orn. Maiv gunv lungh ndiev ndongc haaix nzueic, mv gunv lungh gu'nguaaic ndongc haaix nzueic, mv gunv zorngh ndongc haaix nzueic, mv gunv wuov mienh jiex mingh jiex daaih ndongc haaix kuh mangc, mv baac ninh mv haiz benx maaih kuh mangc aqv, mv haiz maaih ndongc wuov maaih a'hneiv nyei jauv aqv. Naaiv ndiangx-ndiev nyei dorngx yaac mv haih torngv laangh ninh aqv. Mv gunv yietc gorx wuov laangh nyei, mv baac ih hnoi naaiv gengh buangv nzengc qiex jiez nyei jauv yiem jienv ninh hnyouv gu'nyuoz. Naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc hiuv taux gorngv ndongc wuov mbuo maaih orqv hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih mueic jieqv nyei ziangh hoc, mbuo maaih ndongc wuov hnyouv butv doqc nyei ziangh hoc, mbuo maaih im hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih gamh nziex mienh daaih caangv mbuo nyei weic nyei ziangh hoc, mbuo za'heix mbuo ndortv, mbuo haiz mbuo ndortv nduov jaax nyei ziangh hoc, maiv maaih mienh taaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei hnyouv haih hnangv nor nyei. Mienh muoz-doic aac, zuqc faix fim oc. Mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo zoux bieiv lauh, mbuo dorh jiu-baang lauh, mbuo benx ndongc wuov zoux Tin-Hungh gong lauh, mbuo duqv mienh taaih daaih lauh taux mbuo yiem jienv weic lauh nyei ziangh hoc, nziex mbuo haih benx hnangv nor nyei, weic oix zaangv ganh nyei mengh, weic oix zaangv ganh nyei weic, weic oix zaangv ganh nyei ndau wuov nza'heix mienh daaih caangv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc nor, mbuo haih benx ndau wuov maaih orqv hnyouv daaih, ndau wuov yietc zei oix zaangv jienv mbuo nyei weic, gamh nziex jienv ganh dauh daaih caangv nor, liuz mueic jieqv ganh dauh duqv longx fai mienh ganh dauh duqv mienh taaih nor, mbuo mueic jieqv ninh mbuo, liuz mbuo ziouc maaih hnyouv haih hnangv ndau wuov Saulo Hungh nor oc, maiv baengh orn. Maiv gunv ndau wuov yietc gorx mbuo yiem nyei dorngx kuh yiem, kuh bueix, kuh njormh, mv baac zoux mbuo yietv maaih jienv nyungc hnyouv nor, maiv haih maaih baengh orn oc. Gengh gamh nziex haic nyei. Naaiv mbuo aengx mangc gaax, jiex mingh ninh hnangv nor zoux. Saulo ziouc gorngv mbuox souv weih gormx ninh wuov deix bou, Mben^yaa^min Mienh aah! Muangx maah! Jetc^si nyei dorn oix zorqv lingh deic caux a'ngunc huingx jiu bun meih mbuo gorqv-mienh fai? Ninh oix liepc meih mbuo gorqv-mienh zoux baeng-bieiv gunv 1000 dauh baeng fai 100 dauh baeng fai? Naaiv gengh ndau wuov, wuov deix baeqc fingx caux ninh zueiz jienv, ninh nyei bou la'haaix caux ninh zueiz jienv, Mben^yaa^min juangc fingx nyei mienh caux ninh zueiz jienv wuov. Ninh gorngv cuotv deix waac daaih, liemh ninh mbuo deix yietc zungv mengh baeqc. Ninh nyei hnyouv qiex jiez haic, ziouc butv cuotv daaih benx waac gorngv, ndau wuov nza'heix Ndaawitv Hungh gorx daaih zoux hlo. Ninh naaic gaax, Ndaawitv laengz haaix nyungc bun mbuo, mbuo se daaih ndongc naaic oix ninh? Ninh oix bun a'ngunc huingx meih mbuo fai? Ninh oix bun ndau-deic meih mbuo fai? Ninh oix liepc meih mbuo zoux hlo fai? Mbuo se daaih ndongc naaic oix ninh, mbuo se daaih ndongc naaic taaih ninh. Wuov deix mienh mv mengh baeqc taux ninh gorngv nyei waac, oix zoux hnyouv ninh nor qiex jiez, ndongc naaic hnyouv butv-doqc bun Ndaawitv. Liuz aeqv, ndau wuov wuov deix zungv taaih ninh nyei, hnamv ninh nyei, mv baac ninh hnyouv gu'nyuoz nzauh heix jienv wuov Ndaawitv haih duqv zoux hlo, caangv ninh nyei weic. Ninh gorngv cuotv nyei waac benx im hnyouv haic nyei waac, maiv hnamv taux yiem ninh nyei ga'hlen nyei mienh, souv yiem ga'hlen houc ninh nyei mienh, ninh nyei bou dongh ziepc zuoqv hnyouv fu-sux ninh nyei mienh, ninh yaac mv buatc taux longx nyei jauv aqv. Hemx ninh mbuo, hemx cuotv waac daaih bun ninh mbuo. Ninh ganh nyei buonc nor, ninh oix zuqc zoux hlo nor, ninh hnangv nor zoux nyei. Ninh bun nyaanh ninh mbuo, ninh bun ndeic bun ndau-deic ninh mbuo, ninh orn ninh nyei sin-hlen mienh zoux hlo. Liemh wuov Mo^apc mienh ninh zungv orn daaih zoux hlo. Yiem jienv ninh nyei sin-hlen zungv zeiz I^saa^laa^en Mienh, ninh zungv orn ninh mbuo daaih zoux hlo. Hnangv nor naaic, weic bun ninh duqv yiem lauh, bun wuov deix mienh duqv tengx ninh zoux hlo nyei aqv. Ninh mv baac Ndaawitv naaic mv zuqc zoux naaic. Ndaawitv hnamv Tin-Hungh ziepc zuoqv hnyouv, ndau wuov gengh kaux Tin-Hungh. Mienh camv se daaih taaih Ndaawitv, mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh hnamv, ninh se daaih gorngv cuotv dongh yiem ninh nyei hnyouv hnamv nyei jauv, ninh nyei waaic nyei za'eix nyei jauv cuotv daaih. Hnamv gorngv Ndaawitv nziex hnangv nor zoux, mienh camv se daaih oix. Mv baac ninh zoux deix jauv zungv mienh camv zuqc hnyouv mv oix ninh. Bun ndau-deic mienh camv, bun ga'naaiv mienh camv, zuqc hnyouv mienh camv mv oix, mv baac mingh oix Ndaawitv zuqc hnyouv. Yiem da'betv yiemc gorngv, Se weic naaiv meih mbuo cingx daaih beic ndiev caangh laangh oix hoic yie. Ninh mbuo mv hnangv oix hoic ninh, zungv oix ninh nyei, taaih ninh nyei, weic zuqc ninh Saulo ninh zoux hungh, maiv dauh hnamv oix hoic ninh, mv baac ninh gamh nziex wuov deix hoic ninh. Yie nyei dorn caux Jetc^si nyei dorn daav loz-gaeng nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh mbuox yie tengx yie nzauh, yaac maiv maaih haaix dauh bun yie hiuv duqv yie nyei dorn coqv yie nyei bou hoic yie, zuov jienv zorqv yie hnangv ih hnoi nor. Gengh hnyouv im hnyouv waaic haic oc. Ninh nyei dorn caux Ndaawitv zoux doic, daav loz-gaeng zoux doic nyei ziangh hoc, ninh zungv gorngv naaic, ninh dorn zungv gamh mbuox ninh hiuv. Wuov ninh yaac wuov maiv buangv hnyouv naaic. Ninh yaac nqemh gorngv maiv dauh mbuox ninh. Gorngv ninh mbuox ninh hiuv nor, ninh zungv oix hoic ninh nyei dorn hnangv nor. Nor nduov, mbuo buatc taux nyungc hnyouv naaiv gengh liemh ganh nyei dorn zungv mv bungx hnyouv. Liuz aeqv, ga'naaiv mbuo buatc taux gorngv bangc naaiv dauh Ndo^ekc, dongh benx E^ndom Mienh ziouc dongh wuov nzorng haic I^saa^laa^en Mienh wuov ziouc souv jienv naaic dongh wuov Saulo Hungh nyei ga'hlen, ziouc bangc naaiv aqv, longc duqv norm qangx aqv, yaac mbuox Saulo Hungh aqv. Ninh gorngv E^ndom Mienh, Ndo^ekc souv nitv jienv Saulo nyei bou. Ninh gorngv, Yie buatc Jetc^si nyei dorn, se Ndaawitv oc, se yie buatc Ndaawitv, Jetc^si nyei dorn, yiem Nopv wuov lorz Aa^mbi^tupv nyei dorn. Aa^mbi^tupv se nyei dorn se benx wuov sai mienh, Aa^mbi^me^lekv, Aa^hi^me^lekv. Aa^hi^me^lekv tengx Ndaawitv naaic ziouv yaac bun nyanc hopv caux Fi^li^saa^die, bun nyanc hopv caux Fi^li^saa^die nzuqc ndaauv nyei nzuqc ndaauv ninh. Fi^li^saa^die Mienh nyei, Go^li^atc nyei nzuqc ndaauv ninh. Ok, borqv dorngc mingh, nzaangc borqv dorngc mingh. Hnangv naaic, E^ndom Mienh dauh Ndo^ekc naaiv benx Janx, ninh gengh haiz oix lorz qangx hoic I^saa^laa^en Mienh. Ninh, Saa^un dorh ninh daaih benx sin-hlen mienh. Ninh duqv norm qangx daaih gox Saa^un Hungh gorngv, O, yie buatc wuov Ndaawitv caux Nopv Mungv nyei mienh yiem aqv. Aengx Nopv Mungv nyei mienh naaiv, Aa^hi^me^lekv naaiv dauh naaiv benx sai mienh, zorqv ndau wuov Fi^li^saa^die wuov dauh baeng-bieiv, wuov dongh daic wuov dauh baeng-bieiv nzuqc ndaauv bun Ndaawitv. Cuotv liuz naaic aengx bun lai-hnaangx Ndaawitv nyanc caux jienv, jaa zoux bun Saulo Hungh qiex jiez, butv, qiex jiez cuotv daaih. Saulo Hungh ziouc heuc Nopv Mungv nyei sai mienh daaih lorz ninh aqv. Meih mbuo gaanv deix mingh lorz deix Nopv Mungv nyei sai mienh daaih naaiv buangh yie. Liuz gaanv jienv mingh aqv. Saulo ziouc paaiv mienh mingh heuc Aa^hi^tupv nyei dorn, Aa^hi^me^lekv, sai mienh, caux Aa^hi^me^lekv nyei die nyei douh zong mienh, dongh yiem Nopv zoux sai mienh wuov deix. Ninh mbuo yietc zungv ziouc daaih hungh diex wuov, daaih lorz Saulo aqv. Saulo ziouc gorngv, Aa^hi^tupv nyei dorn aah! Muangx maah! Aa^hi^tupv nyei dorn se Aa^hi^me^lekv, dongh wuov zipv Ndaawitv caux mbuo yiem liuz, bun wuov caang, bun wuov dauh nzuqc ndaauv, bun wuov dauh wuov Fi^li^saa^die hlo hlang wuov dauh baeng, dongh Ndaawitv daic daic wuov dauh baeng nyei nzuqc ndaauv Ndaawitv, liuz aengx ndau wuov aengx bun lai-hnaangx Ndaawitv nyanc, dongh Ndaawitv biaux maengc nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, Aa^hi^me^lekv hnangv nor, Aa^hi^me^lekv gorngv, Yie nyei ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Ninh maiv hnamv gorngv ih hnoi Saulo Hungh qiex jiez ninh, hnamv oix zoux doqc ninh. Ninh dau longx nyei, ninh heuc ndau wuov Saulo Hungh benx, Yie nyei ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Saulo gorngv mbuox ninh, Meih weic haaix diuc caux Jetc^si nyei dorn gapv zunv doic caangh laangh hoic yie? Meih bun njuov caux nzuqc ndaauv ninh, yaac tengx ninh naaic Tin-Hungh. Ninh ziouc ngaengc yie zuov jienv oix zorqv hnangv ih hnoi nor, zorqv yie hnangv ih hnoi nor. Hemx wuov deix sai mienh, qiex jiez wuov deix sai mienh, gorngv wuov deix sai mienh caux jienv Ndaawitv oix hoic ninh. Mbuo mangc gaax wuov deix sai mienh, nqemh wuov deix sai mienh tengx Ndaawitv daux gaux lorz Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax deix sai mienh hnangv nor gorngv, Aa^hi^me^lekv dau hungh diex, Yiem hungh diex nyei zuangx bou mbu'ndongx wuov deix zoux jien nyei mienh, maaih haaix dauh haih ndongc hungh diex nyei sieqv-laangh, Ndaawitv, hnyouv zingx? Ninh zoux goux hungh diex wuov deix baeng nyei bieiv. Yiem meih nyei biauv zong gu'nyuoz nyei yietc zungv mienh yaac taaih ninh. Wuov hnoi yie tengx ninh naaic Tin-Hungh daauh nzunc fai? Zungv maiv zeiz. Tov hungh diex maiv dungx dingc yie, meih nyei bou, fai meih nyei bou nyei die nyei douh zong haaix dauh maaih nyei zuiz, weic zuqc yie, meih nyei bou, maiv hiuv haaix nyungc taux naaiv deix sic. Aa^hi^me^lekv mbuox hungh diex, ninh mv maaih hnyouv hnangv nor, caux Ndaawitv daav za'eix daaih hoic Saulo hungh diex. Ndaawitv ganh yaac mv maaih nyungc hnyouv. Ndaawitv hungh diex naaic, Ndaawitv naaic benx Saulo hungh nyei bieiv, nyei baeng nyei bieiv, goux Saulo hungh, ziepc zuoqv hnyouv nyei goux Saulo hungh, yaac benx Saulo hungh ganh nyei laangh. Yietc zungv yiem Saulo hungh nyei biauv nyei mienh oix Ndaawitv, bungx hnyouv Ndaawitv. Ndaawitv mv maaih nyungc hnyouv zoux nyungc bun meih. Yie mbuo ganh yaac mv maaih nyungc hnyouv zoux nyungc bun meih. Yie tengx Ndaawitv naaic Tin-Hungh mv zeiz daauh nzunc. Yie zanc-zanc hnangv nor naaic nyei, naaic Tin-Hungh, tengx Ndaawitv naaic Tin-Hungh nyei. Yie daaih hnangv nor zoux jienv nyei gong, benx sai mienh nyei gong, tengx dongh wuov daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh daux gaux naaic Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh. Mv zeiz dengh daauh, maiv zeiz ih zanc oix daav za'eix daaih hnangv nor tengx ninh. Hnangv naaic se tov maiv dungx dingc yie mbuo zuiz. Yie mbuo mv maaih hiuv, yie mbuo mv hiuv haaix nyungc dongh meih gorngv naaic, gorngv Ndaawitv oix daav za'eix hoic meih nyei maengc fai naaic, zorqv meih fai naaic, mv maaih nyungc hnyouv. Naaiv mv maaih yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo buatc Saulo Hungh mv muangx, qiex jiez haic, mv muangx naaiv deix wuov sai mienh gorngv nyei waac, mv muangx Aa^hi^me^lekv gorngv nyei waac, paaiv baeng daix Aa^hi^me^lekv caux yietc zungv sai mienh. Hungh diex gorngv, Aa^hi^me^lekv aah, meih ndongc haaix zungv oix zuqc daic aqv. Gunv meih hnangv haaix gorngv, ih hnoi meih zuqc daic aqv. Liemh meih caux meih nyei die nyei douh zong mienh, hungh diex ziouc paaiv souv jienv ninh nyei ga'hlen wuov deix sin-hlen mienh huin mingh daix nzengc Ziouv nyei naaiv deix sai mienh aqv. Maah, benx Ziouv nyei sai mienh naaiv, Tin-Hungh nyei sai mienh naaiv, mv baac ninh heuc ninh nyei sin-hlen mienh huin mingh daix nzengc deix sai mienh, weic zuqc ninh mbuo tengx Ndaawitv wuov bung. Ninh gorngv ninh mbuo tengx Ndaawitv bung, ninh mbuo mv tengx yie, zuqc daix nzengc. Ninh mbuo hiuv duqv Ndaawitv biaux yaac maiv mingh mbuox yie. Ninh gorngv Ndaawitv biaux nyei ziangh hoc ninh mbuo mv mingh mbuox yie. Mv baac hungh diex nyei sin-hlen mienh maiv kangv njiec buoz daix Ziouv nyei sai mienh. Hungh diex sin-hlen mienh benx gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv nyei sai mienh ninh mbuo mv gaamv daix, ninh mbuo mv kangv njiec buoz. Liuz mbuo mangc gaax hungh diex, Saulo hungh diex hnangv nor zoux. Yiem wuov jiex mingh 18 yiemc gorngv, hungh diex ziouc gorngv mbuox Ndo^ekc, dongh wuov benx E^ndom Janx wuov, Meih mingh daix wuov deix sai mienh maah! E^ndom Mienh Ndo^ekc ziouc mingh daix wuov deix sai mienh. Wuov hnoi ninh longc nzuqc ndaauv daix zuqv la'maah ndie e^fotv nyei mienh 85 dauh. Zuqv la'maah ndie e^fotv nyei mienh naaic benx nduov sai mienh nyei lui-houx. Mv deix mienh naaic benx Lewi Fingx, dongh wuov zoux fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov singx dinc. Mv deix sai mienh naaiv benx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei bou. Zuqv jienv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh dauh dauh gamh nziex taaih ginx Tin-Hungh wuov deix, oix zuqc taaih nyei lui-houx, la'maah ndie, e^fotv. Mv baac ndau wuov Ndo^ekc benx E^ndom Janx, Ninh mv gunv deix jauv, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh duqv norm qangx longx haic, hoic I^saa^laa^en Mienh. Ninh zuov daaih lauh aqv. Ninh lorz za'eix nitv fatv hungh diex, zoux bun hungh diex oix ninh. Hungh diex mbuox ninh zoux haaix nyungc ninh laengz zoux weic haih duqv zoux hlo. Ih hnoi ninh duqv ninh nyei qangx aqv. Ninh gengh a'hneiv haih zuqc baeng wuov nzuqc ndaauv yiem wuov deix baeng, dongh mv kangv njiec buoz deix baeng nyei nzuqc ndaauv daaih, daix 85 dauh sai mienh. Ninh longc nzuqc ndaauv aengx daix sai mienh nyei mungv nopv nyei m'jangc m'sieqv fu'jueiv caux gu'nguaaz, liemh ngongh lorh caux ba'gi yungh. Mv baac maaih dauh Ahitupv nyei fun, Ahimelekv nyei dorn, mbuox heuc Aa^mbi^yaa^taa, biaux ndutv ziouc mingh taux Ndaawitv wuov. Yietc dauh mienh dongh wuov, yietc dauh nduov Ahimelekv sai mienh nyei dorn dongh wuov biaux cuotv maengc hnangv. Wuov deix dauh Ndo^ekv daix guangc nzengc, weic zuqc hungh diex Saulo nyei orqv haic nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv, qiex jiez hnyouv, mienv bun mienv bieqc nyei hnyouv, bun ninh ndongc naaic doqc, lorz longc wuov Janx, ganh fingx Janx nyei buoz daix I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv nduov wuov, dauh ga'naaiv-waaic bangc naaiv lorz qangx, nduov wuov buangh hungh diex waaic haic nyei hungh diex daix mienh, daix Tin-Hungh nyei sai mienh, daix Ziouv nyei sai mienh, benx yietc kang dongh wuov nzauh haic nyei sic bun taux I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov ninh mbuo ciouv lorz hungh diex, ninh mbuo duqv daaih nyei hungh diex, se dongh wuov dauh aqv. Dongh ih hnoi ninh mbuo duqv buatc dauh nyei nyungc hungh diex, Janx-Taiv waac heuc ทรราช, benx orqv haic nyei hungh diex, wuov waaic haic jiex nyei hungh diex wuov, daix Tin-Hungh nyei sai mienh. Mienh muoz-doic, naaiv kang jauv naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Mbuo yie siepv-siepv nyei jangx taux Kaa^in caux Aa^mben i muoz nyei jauv. Kaa^in caux Aa^mben i muoz dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh zipv Aa^mben nyei fongc horc nyei ga'naaiv, mv baac Kaa^in nyei gorx nyei ga'naaiv Tin-Hungh mv zipv. Ninh siou mv duqv faaux gu'nguaaic lungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Kaa^in zoux waaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mv kangv goiv hnyouv, mv baac oix zoux leiz, oix zoux leiz, zoux tong leiz nyei leiz, yaac zoux tong leiz nyei leiz yaac mv ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv dorh ba'gi yungh mingh daix weic fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh dorh gaeng-zuangx mingh hnangv. Naaic bun cing taux gorngv ninh maiv zieqv taux gorngv ninh nyei zuiz naaic oix zuqc hoic ba'gi yungh nyei maengc. Aeqv, ninh nyei zoux nyei zuiz, ninh zoux waaic nyei jauv oix zuqc hoic ba'gi yungh maengc, ba'gi yungh oix zuqc daic div ninh. Ninh mv maaih zieqv duqv zuiz nyei jauv, ninh mv maaih hnyouv mun taux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh cingx daaih mv zipv ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Kaa^in dorh Aa^mben ninh nyei youz aeqv, fongc horc ziouc bun Tin-Hungh zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Ih hnoi ba'gi yungh zuqc daic div yie, ninh, Aa^mben fongc horc nyei ga'naaiv cingx daaih Tin-Hungh zipv. Mv baac daaux nzuonx Tin-Hungh mv zipv ninh fongc Kaa^in ziec nyei ga'naaiv. Daaux nzuonx Kaa^in zieqv duqv gorngv ninh maaih zuiz, oix zuqc gaanv jienv goiv ninh nyei hnyouv. Ninh aengx maiv goiv hnyouv, aengx bun ninh nyei mueic jieqv nyei hnyouv gunv jienv ninh, bun ninh mueic jieqv ninh nyei youz, aengx lorz qangx nduov ninh nyei youz mingh huaav lingh, daix ninh nyei youz guangc. Naaiv Ging-Sou 1 Yo^han 3 zaang 12 yiemc gorngv, maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se hiuang orqv wuov dauh nyei mienh, yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux duqv horpc. Ndaawitv zoux duqv horpc, Saa^ul zoux dorngc, bun mienv gunv ninh nyei hnyouv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh horpc zuqc goiv hnyouv, daaux nzuonx daaih, ninh oix daix Ndaawitv, zunc Ndaawitv daix. Liuz aeqv, ninh maiv duqv daix Ndaawitv, ninh daix Nopv Mungv nyei sai mienh. Liuz daix nzengc Nopv Mungv nyei mienh. Ninh fu'jueiv liemh nduov gu'nguaaz, hopv nyorx nyei gu'nguaaz, liemh ba'gi yungh la'haaix, naaiv benx orqv nyei, mv goiv hnyouv nyei mienh haih dorh mbuo mingh taux naaic. Mienh muoz-doic aac, mv goiv hnyouv nyei mienh naaic gengh nduov bun mienv bieqc daaih nor, mbuo zoux duqv domh sic, benx waaic haic nyei sic. Jiex daaih, gaeng jangx taux meih jieqv qiex jiez bun mienv bieqc. E^fe^so da'feix zaang 26, 27 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Ging-Sou gorngv taux gorngv mienv bieqc Saulo Hungh nyei hnyouv, dongh ninh mueic jieqv qiex jiez nyei ziangh hoc, ninh biu cang nzopv Ndaawitv mv zuqc. Nqa'haav ninh yiem ndau wuov 20 wuov zaang, Da'yietv Saa^mu^en 20 wuov zaang, ninh hiuv duqv gorngv ndau wuov ninh nyei dorn caux Ndaawitv zoux doic. Liuz aeqv, nqoi nzuih Ndaawitv mingh Mbetc^le^hem wuov fongc horc, buov ziec fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh ziouc biu cang nzopv ninh nyei dorn caux jienv. Ninh biu cang nzopv Jonathan caux jienv. Hnangv nor, ndau wuov naaiv aqv, orqv haic nyei hnyouv bun mienv bieqc, liemh ganh nyei dorn zungv oix biu cang nzopv daic, weic qiex jiez nyei jauv. Naaiv ndau wuov mienh muoz-doic aac, gengh oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo haih mbuo nyei hnyouv maaih buoz-doqc, yaac maaih mueic jieqv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih qiex jiez mienh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih nouz mienh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv ih zanc maiv hniev faaux, mv baac ninh oix hniev jienv faaux, hniev jienv faaux, bun se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor, bun ninh jiex muonz nor, Saadaan a'hneiv haic. Liuz Saadaan oix bieqc daaih bun meih maaih jauv dengv meih gorngv meih oix zuqc ndau wuov daix meih nzauh heix daaih caangv meih nyei weic nyei mienh, nzauh heix daaih caangv zoux hlo nyei mienh, bun meih ganh ndortv jaax fai meih ganh ndortv njang-laangc fai meih maiv maaih mienh taaih fai meih oix hnangv nor zoux hoic mienh. Maaih deix meih mv zeiz biu cang nzopv, maaih deix meih daav guv guaix nyei za'eix bungx ndortv ganh dauh, hoic ganh dauh, hnangv Saa^ol Hungh nor. Naaiv benx waaic haic nyei jauv oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo gengh oix zuqc dorh naaiv daaih hoqc hiuv, bun mienv haih duqv bieqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hinc cuotv wuov orqv nyei hnyouv hnangv wuov Saulo Hungh Diex nor. Mv gunv ninh benx hungh diex, mienh ndongc haaix taaih ninh, mv baac ninh mv buangv hnyouv buangv eix. Ninh mv maaih orn-lorqc hnyouv, mv maaih baengh orn hnyouv. Ninh oix beu jienv ninh nyei weic mingh, zoux haaix nyungc yaac duqv, da'faanh duqv ninh nyei weic yiem jienv ninh hnangv. Naaiv benx waaic haic nyei hungh. Dongh wuov mbuo mv horpc zuqc zuotc, mbuo horpc zuqc dorh naaiv daaih hoqc hiuv njaaux mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo naaiv oc, bun jangx gaax dauh fin-saeng gorngv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz Ging-Sou nyei waac. Laengz jeiv nyei mbuo buatc taux naaiv dauh Saulo Hungh hnangv nor, yiem jiez gorn orqc, ninh zungv doix-dekc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh ninh zungv mv gamh nziex orqc, ninh doix-dekc Tin-Hungh dongh Saa^mu^en paaiv heuc ninh orqc, mv dungx zoux, mv baac ninh zoux. Liuz hnangv nor mbuo buatc taux gorngv ninh nyei maengc aengx jaa zoux zuiz camv jienv mingh, camv jienv mingh. Ninh mv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mv gamh nziex mienh, ninh mv gamh nziex dauh. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc hnangv haaix nor, weic ih muonz mbuo nyei juangc jienv hoqc hiuv mbuo buatc nyei orqc, Saulo ninh daix Nopv Mungv nyei sai mienh. Mbuo jiez gorn buatc taux gorngv naaiv dauh hungh orqc, ninh weic jieqv Ndaawitv weic i joux waac hnangv orqc, hnangv naaiv nor. Weic zuqc nyungc, weic zuqc mienh ceng ganh dauh gauh camv deix ninh orqc. Mienh ceng ganh dauh ziouc zoux bun ninh nyei hnangv nor nziaamv mbueix aqv, zoux bun ninh mueic jieqv haic aqv, zoux bun ninh zinh naaic lorz qangx lorz ziangh hoc oix daix wuov dauh. Weic haaix nyungc? Weic mienh ceng wuov deix gauh camv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Nzunc baav mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo juangc gong nyei mienh fai, dongh wuov mienh ceng ganh dauh zinh naaic zoux bun mbuo hnangv nor nziaamv mbueix orqc. Hnangv naaic nor nziaamv mbueix hnangv Saulo Hungh nor, ninh ziouc lorz qangx lorz za'eix hnangv haaix nor haih hoic duqv ganh dauh fai patv ganh dauh fai hoic ganh dauh weic bun ninh mbuo ndortv weic. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh liepc daaih nyei mienh, mv gunv mienh ndongc haaix patv, mienh ndongc haaix zorqv cuotv, mv baac mv haih orqc. Hnangv Tin-Hungh ganh liepc, Tin-Hungh ganh orn Ndaawitv daaih, mv gunv Saulo ndongc haaix lorz za'eix daix orqc, biu cang mingh nzopv ziex nzunc yaac daix mv duqv orqc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv naaiv gengh Saulo nyei maengc gengh ninh gengh ndortv njiec zuiz, ninh yaac bun zuiz longc. Nqa'haav mbuo yaac buatc taux gorngv ninh aengx hnangv nor lorz mienh bieqc ninh orqc. Ninh guanh jangx gorngv dongh ninh souv jienv ninh baeng mbu'ndongx wuov, ninh mbuox gorngv, bun lingh deic haaix dauh bun, zeiz yie bun fai orqc? Bun meih mbuo zoux baeng zoux hlo, gunv 1000 dauh, gunv 100 dauh, gunv 10 dauh nyei baeng. Mv zeiz yie paaiv bun meih mbuo maaih lingc fai? Ninh ziouc hnangv nor yuoqc wuov deix, lorz wuov deix, bun wuov deix bieqc daaih benx ninh nyei guanh. Nqa'haav laai mbuo buatc taux gorngv ninh aengx zoux yietc nyungc se mv gamh nziex deix Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei sai mienh daix camv gorx. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv eix leiz fiem-fingx Saulo ninh gengh bun mienv longc, ninh mv zeiz bun Tin-Hungh longc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo mv zeiz bun naaiv mienv hnangv Saulo nor bun mienv longc liuz, mv baac mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh longc, longc mbuo maengc hnangv Ndaawitv nor, bun Tin-Hungh longc mbuo maengc zoux horpc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, guv lienh fin-saeng aac, guv lienh fin-saeng ni, mangc gaax ih muonz nyei naaiv dauh Saulo nyei nyungc zeiv haiz hnangv haaix nor, gamh nziex orqc. Zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo mangc nduov Saulo Hungh nor, ninh jiez gorn ninh longx nyei, Tin-Hungh ginv ninh daaih bun sai mienh orn ninh zoux jienv hungh longx nyei, mv baac ninh laaix ninh da'yietv ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, doix-dekc liuz Tin-Hungh, liuz yiem naaic daaih ninh nyei hnyouv waaic mi'aqv. Liuz aqv, ninh kungx zoux dongh wuov, dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv gauh camv jiex ih muonz mbuo gorngv naaiv daaih benx mauv nyei ga'naaiv, mueic jieqv nyei ga'naaiv. Ninh laaix ninh mueic jieqv, ninh cingx daaih nduov da'yietv naaiv buatc mueic jieqv mingh mborqv jaax naaic, mueic jieqv wuov deix saeng-kuv siou jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav ninh hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng naaic gorngv ninh mueic jieqv, Ndaawitv benx yietc dauh ninh mueic jieqv jiex ndaangc ninh oix daix wuov dauh mietc wuov dauh hnangv. Naaiv se Ging-Sou maaih ziex norm dorngx yaac njaaux taux mbuo mueic jieqv nyei jauv. Liuz nor, tov mbuo ganh Giduc mienh dauh dauh lorqc jangx jienv mbuo, mbuo maaih deix yaac la'kuqv mingh, mbuo yaac caqv-boqc hnangv naaic zoux. Mbuo yietv hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hnyouv maaih nyungc jauv nor, mbuo ga'gaanv tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Liuz caux dongh wuov mbuo mv zoux mv horpc nyei caux mbuo mueic jieqv wuov deix mienh zoux horpc gorngv longx. Nyungc zeiv longx nyei naaiv se mbuo maaih ziex yiemc nyei mueic jieqv nyei orqc. Hnangv maaih deix mbuo yietc zungv dorh nzung nyei mienh, mbuo buatc ganh dauh dorh nzung gauh longx, ninh baaux nzung gauh kuv muangx, mbuo yaac hnyouv mv longx, mbuo yaac mueic jieqv, naaiv yaac mv zuqc mi'aqv. Mbuo maaih deix buatc mienh maaih jaa-dingh jaa-dorngx gauh longx, mbuo mueic jieqv nor yaac mv zuqc mi'aqv. Maaih deix nduov mbuo gauh duqv longx, buatc yiem nyungc jauv lorqc gauh duqv longx, gauh mbuo zoux nyungc yaac longx nyei, wangc nyei. Mbuo buatc nduov mbuo ganh hnangv nor a'hneiv mi'aqv. Se gorngv mbuo buatc mienh hnangv nor, mbuo yaac mueic jieqv nor, mbuo mv benx. Naaiv se bun mbuo lorqc, mbuo maaih deix daan gorngv waac lo haaix yiem jiu-baang hnangv yaac maaih mueic jieqv nyei jauv. Naaiv yietv hnangv nor, mv deix jauv maaih cuotv sic camv nyei daaih hoic mbuo. Mbuo bueix yaac mv njormh ndongc haaix, mbuo haaix zanc yaac maaih deix zungv jiex ndaangc nor, maaih deix zungv nyanc hnaangx yaac mv kuv, haih butv baengc yaac maaih. Naaiv yietv bieqc taux nduov wuov gunv zoux gunv ndo nor, mbuo naaiv za'gengh dorngc Tin-Hungh camv nyei. Maaih deix za'gengh bieqc taux hnangv Saulo oix hoic ganh dauh nyei maengc aqv. Naaiv se mbuo ziangh hoc yaac mv zuov mbuo nor, se gaanv jienv gorngv jienv mbuo ganh oc. Mv zeiz gorngv haaix dauh, mv baac mbuo dauh dauh mbuo liemh yie mbuo ganh biei dauh lorqc, yie mbuo yaac zuqc faix fim jangx taux yie mbuo ganh nyei nza'hmien. Ndau wuov cin-maanc mv dungx bun naaic mueic jieqv nyei jauv daaih hoic mbuo nyei maengc. Gorqv-yietv maaih mueic jieqv nyei jauv bieqc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac maaih njongc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei mbu'ndongx aqv, se laaix mueic jieqv nyei zuiz. Aengx maaih deix zuiz daaih nqaeqv jienv yiem mbuo ziex dauh, mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, maaih deix mbuo dongh naaiv mbuo gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, mbuo buangh sic gauh camv jiex. Mbuo gauh nzauh jiex nor, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnangv orqc. Naaiv se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo mingh wuov douc mbuo duqv longx, mbuo duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo ziex nyungc nyei mbuo gorngv nzengc. Oc, naaiv se mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Jangx jienv, ga'kaeqv jangx jauv, mv dungx mueic jieqv. Yie mv zeiz gorngv dorngc mingh, jangx jauv lai jiex mv dungx mueic jieqv, careful. Hnangv nor ga'kaeqv, yie mbuo nyei Ging-Sou hnangv nor, koi ndongc maaih oc. O laah, za'gengh benx yietc nyungc mbuo m'jangc dorn za'gengh horpc zuqc mbungh gamh nziex taux mv deix jauv, weic zuqc naaic ninh hec duqv, hec duqv haih cuotv caux mbuo nyei maengc nyei nyuoqc. Mbuo benx zuiz-mienh, zungv daaih maaih mv deix jauv haih cuotv duqv, haih hoic mbuo. Gorngv mbuo maaih mv dien hnangv, caux daaih naaic bieqc daaih cui jienv nor, hnangv daaih Saulo nor za'gengh zoux waaic nyei sic haih gamh nziex. Fin-saeng njaaux mv baac haiz gengh haiz donv duqv yie ganh camv haic lorqc. Liuz naaiv yaac aengx ndau wuov mbuo buatc ninh jiez gorn longx gorx Tin-Hungh hnangv, guei liemh fin-saeng ninh jiez gorn longx gorx Tin-Hungh ginv ninh, mv baac ninh njiec maengx nyei jauv naaic ninh njiec mv nzueic. Ninh faaux duqv nzueic, mv baac ninh njiec mv nzueic mi'aqv, njiec dorngc mi'aqv, weic zuqc ninh ganh nyei hnyouv bun mienv longc, bun mienv daaih zoux gong yiem ninh hnyouv la'haaix, hoic ninh la'haaix, ninh ganh mueic jieqv. Hnangv gorngv buatc mienh duqv longx, zien-zien nor buatc mienh duqv longx nor, mbuo Giduc mienh buatc mienh duqv longx, mbuo cingx jiex a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh, Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh, nor mbuo zungv cingx jiex a'hneiv. Mv baac hnangv gorngv maaih Saulo nyei hnyouv nor, za'gengh haih gamh nziex haic, za'gengh donv nyei, mbuo haaix zanc oix zuqc donv nyei. Laaih meih mv baac zuqc donv deix meih fih hnangv nyei oc. Yie norm nziex haiz mueic jieqv meih, beiv meih za'gengh benx yietc dauh gorngv waac henv naaic longx haic. Yie gengh haiz mueic jieqv haic, benx nziex. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, yietc zungv dongh mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih oc, dongh juangc jienv hoqc hiuv, se mbuo buatc taux i dauh nyei maengc. Se gorngv mbuo zaah longx, mbuo mangc longx, yiem naaiv deix i dauh hungh nyei maengc za'gengh njaaux duqv mbuo longx haic. Mbuo oix zoux Saa^un fai mbuo oix zuotc Ndaawitv fai? Naaiv deix i dauh hungh, se gorngv mbuo mingh ging duqv zaah duqv mangc longx oc, yiem yietc nzunc nor maaih yietc dauh fin-saeng duqv dorh jienv, duqv dorh jienv. Yie zorqv faaux ndaangc, ninh zorqv faaux ninh cuotv dangh bun mienh duqv buatc dienx taaih nyei wuom. Tov zuiz, tov zuiz. Ok, hnangv nor maaih yietc dauh orqc, maaih nzunc nzunc nor mbuo cingv yietc dauh fin-saeng orqc, ninh yietc benx janx fin-saeng, ninh daaih njaaux taux bun mbuo buatc taux i dauh, naaiv deix i dauh hungh nyei maengc orqc, gorngv taux Saa^un fai Saulo nyei maengc caux Ndaawitv nyei maengc, mbuo oix zuotc haaix dauh hnangv naaiv nor njaaux mbuo. Mienh muoz, mv zeiz gorngv mbuo benx fin-saeng hnangv, mbuo yaac mv zeiz benx fin-saeng, mbuo benx jiu-baang doic, mbuo yaac zuotc duqv nyei oc, yaac zuotc yaac hoqc hiuv orqc, taux naaiv deix i dauh nyei maengc, mbuo oix benx haaix dauh. Dongh wuov Saa^un nyei maengc za'gengh benx yietc dauh orqc, dongh mueic jieqv orqc, ceng-hlo orqc, hnangv naaiv nor zoux mau orqc, hnangv naaiv nor nqa'haav mbuo buatc taux gorngv ninh setv mueiz gengh ndortv njiec Tin-Hungh. Hnangv nor ninh ganh longc qaqv oix bun ninh ganh faaux orqc, mv baac nqa'haav Tin-Hungh zorqv ninh zatv njiec. Mv baac Ndaawitv gengh benx yietc dauh gengh zatv ganh njiec, mv ceng-hlo, mv zoux mau. Liuz se gorngv mbuo ei mbuo buatc gorqv-kaeqv gorngv taux naaiv mbuo maiv maaih ziangh hoc camv nor mbuo mv haih duqv za'gengh mingh mangc taux norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc. Saa^un Ninh zanc-zanc lorz qangx daix Ndaawitv, biu cang mingh nzopv Ndaawitv ziex nzunc, zunc Ndaawitv daix ziex nzunc, mv baac daix mv duqv. Mv baac Ndaawitv daaux nzuonx, Ndaawitv ninh maaih qangx daix Saulo Hungh ziex nzunc ziex nzunc, mv baac Ndaawitv mv njiec buoz daix. Ndaawitv mv njiec buoz daix. Liuz mbuo buatc naaiv gorngv weic haaix diuc ninh mv bouh ninh ganh faaux. Se gorngv ninh oix zoux hungh nor, ninh wuov norm dongh ninh maaih qangx nyei ziangh hoc ninh zungv daix naaiv dauh Saulo Hungh aqv. Liuz ninh duqv faaux zoux hungh aqv. Hnangv naaic nor, mv baac ninh mv zoux. Ninh gorngv naaiv dauh se dongh wuov Tin-Hungh orn daaih, ninh orn daaih, Saulo se Tin-Hungh orn daaih nyei mienh. Ninh mv njiec buoz, ninh mv guaih mingh zoux hoic naaiv dauh benx mbuo, mv hiuv benx mbuo nor, mv hiuv daauh nzunc nzopv, nzopv daauh nzunc. Mv baac Ndaawitv ninh mv zoux. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv ninh hnangv naaiv nor, ninh maaih naaiv nyungc nyei hnyouv, Tin-Hungh cingx daaih bouh ninh faaux hlang, Tin-Hungh cingx daaih longc ninh. Liuz nqa'haav ninh hnangv nor, ninh yaac duqv benx hnangv nor, benx douh zong dongh hnangv nor, douh zong liouc njiec yietc kang njiec kang. Liuz aqv, nqa'haav Ziouv Yesu nyei douh zong yaac yiem Ndaawitv nyei hungh, Ndaawitv nyei naaiv nor douh zong cuotv daaih oc. Naaiv nor mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh bouh, Tin-Hungh ganh bouh. Mbuo mv zuqc bouh mbuo ganh aqv. Se gorngv mbuo ganh bouh mbuo ganh nor, gamh nziex haic hnangv Saulo Hungh nor. Nor laengz zingh nqa'haav laai mbuo dangh fuqv fin-saeng aac, yie mbuo aengx gorngv deix dien naaiv, fin-saeng duqv buatc fai aengx oix jaa deix dien hnyouv nqa'haav laai naaiv liuz mv baac aav dangh mbuo daux gaux weic oc. Maaih jangx wuov oc, dorh goiv yiem Wang Paic jiu-baang aengx gorngv tov daux gaux weic liuz Ziouv dorh nor oc, ninh aengx bieqc โรงพยาบาล aqv. Liuz ih zanc nor dangh nqa'haav laai tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic oc, weic zuqc yaac fuqv fin-saeng hiuv duqv deix ninh mbuo oc, hnangv naaic nor hiuv duqv naaiv dauh liuz Ziouv dorh liuz hiuv duqv Wang Paic jiu-baang doic. Weic zuqc ih zanc nor ei wuov ninh nyei ndie-sai nyei bun chemo nyei jauv ninh mbuo dorng nzengc, ninh mbuo mv haih aengx borqv jienv mingh zorc jienv mingh aqv. Liuz daaih zuqc kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv liuz ih zanc dorh yaac kouv njiec mau njiec liuz, ih zanc yaac aengx bieqc ndie-sai biauv mingh. Wuov norm leiz-baaix oc, yie duqv mingh Wang Paic jiu-baang zunh doz yaac duqv buangh dorc mbuo gengh oc, gengh haiz korv-lienh oc, korv-lienh camv nyei nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc naaiv liuz Ziouv dorh. Dangh setv mueiz tov yaac fuqv fin-saeng jangx taux daux gaux. Fin-saeng nor, nqa'haav laai ni fin-saeng aengx oix maaih deix hnyouv tipv deix dien ndaangc weic hoc-dauh, ih muonz nyei hoc-dauh, Saulo daix norm mungv nyei sai mienh oc. Yie buatc taux naaiv jangx laai fin-saeng gorngv nor oc, mbuo beiv ndau wuov Ndaawitv, Saulo Hungh se ndau wuov hnangv nor duqv mienh hnamv, hnangv nor duqv mienh taaih, hnangv nor haih bun mienh ndau wuov gengh ziepc zuoqv nyei taaih mbuo naaic. Ndau wuov Saulo naaic ninh longc hatc maaz, longc aapv mienh taaih liuz aengx ninh longc ndau wuov zinh nyaanh caux mengh dauh gongx mengh la'haaix, dorh zinh nyaanh mingh haaz, dorh ndau wuov ndau-deic la'haaix mingh haaz, mingh maaiz ninh hnyouv taaih ninh, liuz aeqv, hnamv ninh, liuz aeqv, mingh zoux jaav nyei. Mv baac mv nyungc naaiv oix haih duqv mienh taaih nyei, se benx mienh waaic mienh taaih hnangv, hnangv ndau wuov Ndo^ekc wuov nyungc mienh taaih ninh hnangv. Mv baac longx nyei mienh maiv dauh taaih ninh. Zien-zien mienh zungv taaih ninh nyei, mv baac ninh zungv mv buangv hnyouv nyei. Ninh zungv corc aengx oix jaa zoux jienv mingh, zoux jaav nyei jauv jienv mingh weic maaiz mienh taaih ninh. Hnangv nor, ndau wuov mienh yietc seix mv taaih ninh. Daaux nzuonx Ndaawitv ndau wuov mv zuqc maaih hnyouv bun mienh, mv baac mbuoqc ziepc zuoqv hnyouv hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv nyei ndau wuov bun ganh dauh. Naaiv nyungc mienh maiv guv guaix nyei hnyouv naaic, ndau wuov duqv mienh taaih, yaac duqv mienh ndau wuov duqv Tin-Hungh longc. Naaiv nyungc taaih naaiv benx lauh nyei taaih, yaac benx ndau wuov Tin-Hungh dengv. Janx-Meigaa waac gorngv Tin-Hungh approve, Tin-Hungh รับประกัน Janx-Taiv waac gorngv, fai Tin-Hungh ndau wuov, mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh beu duqv, Tin-Hungh beu nyei taaih, benx ziepc zuoqv nyei taaih, benx cing-nzengc nyei taaih, mv zeiz lorz zinh nyaanh daaih maaiz mienh taaih hnangv. Ndau wuov gunv mbuo maaiz mienh, mv baac maaiz mv duqv mienh nyei hnyouv yietc liuz. Mienh nyei hnyouv nziex qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh deix taaih mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo za'gengh taaih mbuo naaic mv maaih aqv. Zuqc ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, nduov mbuo hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv aengx jaa deix bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv zaah orqc, taux naaiv deix i dauh nyei jauv orqc, hnangv naaic nor. Liuz naaiv, dongh naaiv oc, zeiz nyei a'jang dongh wuov duqv gorngv taux gorngv daux gaux weic orqc, hnangv naaic tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic deix liuz oc, ih zanc ninh orqc bueix jienv ndie-sai biauv nyei orqc, hnangv naaic nor laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Norqc mienh muoz mbuo mv zeiz dongh dangh bun fin-saeng daux gaux weic mv baac mbuo yietc zungv tengx ndaam norm ga'naaiv ndaam oc, jangx taux jiu-baang doic gengh korv-lienh. Yaac mv zeiz jangx taux naaiv liuz ziou zorc hnangv, liuz aengx jangx taux loz-orn gorx zien oc. Loz-orn gorx yiem wuov Naamh Mongh jiu-baang wuov orqc, ninh yaac fih hnangv nyei buangh zuqc naaiv nyungc baengc yiem fih hnangv nyei hnangv dorh liuz nor, jangx taux yaac korv-lienh orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor mienh muoz ndaangc oix daux gaux guon ih muonz tov jiu tong fienx, diqv dien fienx oc. Mienh muoz njiec ndorm nduoh norm buatc dienx taaih cuotv yiem leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc nor, mv dungx ndortv hnyouv laaix, ei naaiv ih ndorm maaih hnyouv nyei jauv cuotv lorqc. Hnangv naaic nor se weic zuqc wuov hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv nor, yiem leiz-baaix hnoi nor hitv deix mbuo bungx benx li-lan, se dongh njang hnoi lungh ndorm zanc nduoh norm ziangh hoc orqc, hnangv naaic nor mbuo longc naaiv norm hnoi oc, longc naaiv norm ziangh hoc orqc, weic zuqc fin-saeng ninh haih kungx naaiv norm ziangh hoc hnangv. Naaiv nor njang ndorm se gorngv mbuo mingh ndeic fai mv mingh ndeic fai koi buatc yaac juangc jienv zinh mangc ninh duqv nyei liuz. Liuz yiem leiz-baaix lungh muonz zanc orqc, hietc norm ziangh hoc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hietc norm ziangh hoc nor, aengx zorqv daaih orqc, gorqv-kaeqv aengx zorqv daaih bungx nzuonx, bungx da'nqaang yietc nzunc hnangv naaic nor mbuo mangc gaax gorngv mbuo mbienc oix juangc jienv buangh doic muangx yiem njang hnoi nduoh norm orqc, hnangv naaic yaac duqv nyei. Fai gorngv maiv ziangh hoc liuz hitv deix leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hietc norm orqc, dongh mbuo duqv aengx dorh nzuonx daaih bungx da'nqaang wuov, aengx mingh naaic mangc yaac duqv nyei oc. Hnangv naaic nor jiu tong bun mbuo mienh muoz hiuv orqc, hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor setv mueiz bun hnangv gorngv wuom yiem orqc, tov zuiz, tov zuiz, jangx gorqv-kaeqv zorqv gorqv wuom yiem mangc. Ih muonz mbuo cuotv nyei, ndau wuov yaac fuqv fin-saeng njaaux nyei, yaac aengx haih cuotv njang ndorm, njang ndorm juqv norm oc. Yie mbuo mv bung juqv norm nor, huaav bung nor, hnamv daaih nziex biaa norm lungh muonz fai nziex hnangv nor, aengx da'nqaang cuotv yietc nzunc oc. Liuz naaic mbuo aengx duqv muangx. Biei norm oc, gorqv-kaeqv mbuo mv bung juqv norm nor, huaav biei norm. Hnangv naaiv mienh muoz naaiv bun mbuo mangc dien naaiv fangx ndau wuov oc. Mbuo mienh muoz buatc dien ndau wuov. Dienx taaih nyei gaengh ndaangc oc naaiv, wuom da'faanh gaengh ndaangc cingx กำลังกระจายไป สู่ที่ต่างๆ i norm ziangh hoc wuov, fai hietc norm lungh muonz naaiv, มันจะไม่มีที่ ไป แล้วมันก็จะสูงขึ้น Naaiv ih zanc naaiv ga'hlang deix naaic, ga'hlang deix naaic, gaengh fongc fangx daaih, naaiv fongc fangx daaih naaiv. การไหลของน้ำก็แรงพอสมควร Ninh gorngv wuom zanc se daaih nyei orqc, wuom zanc se hnangv gorngv wuom mv gaengh da'nqaang cuotv, wuom aengx jaa daaih jaa daaih. Mbuo buatc wuom ninh daaih seix deix nyei orqc, ninh daaih seix deix nyei, hnangv nor ninh se ga'hlang jienv faaux. ของพี่น้องที่นี่ครับผม เดี๋ยวยังไงค่อยรายงานอีกทีหนึ่งนะครับ Bun cing gorngv huaav ndoqv hlo jienv ninh aengx liouc jienv daaih, camv jienv daaih nyei orqc. Mv zeiz gorngv liouc da'nqaang, mv baac liouc daaih jaa jienv. Caux jienv laengz zingh Jiex Wen fin-saeng oc, jangx Jiex Wen fin-saeng mv baac gorngv fiev daaih dau gorngv yiem leiz-baaix dorngh se mv buangh oc, mv baac jiex daaih wuov jiu-baang doic buangh yiem dauh nor hnangv naaic nor. Zuqc ga'deix nzuonx zingh maaiz horqc daaih mingh nzuonx mingh daaih buangh liuz ndau wuov fin-saeng hmuangv doic wuov nyei ga'nduov liuz nor, zuqc gan jienv beqv jienv mi'aqv lorqc. Beqv jienv nzuonx mingh mangc dangh dienx taaih. Ih zanc se maaih Janx-Miuh yietc dauh, Janx-Miuh youz yietc dauh bueix zuov jienv nyei, zuov jienv dienx taaih. Mv baac mv duqv haiz fienx update haaix gorngv wuom aengx faaux fai aengx njiec fai. Mbuo mbuox nyei oc, naaiv ninh mbuo mbuox fangx nyei naaiv, wuom faaux loh oc. Mbuo laaix ih zanc naaiv gengh naaiv ndau wuov ndau fungx daaih taux gengh lamh bieqc haic loh, zengc naaiv nduqc norm mbu'ndoqv hnangv naaiv. Ih muonz naaiv daaih zuqc bun wuom bieqc biauv lorqc. Wuom daaih zipv dienx taaih. Hnangv lorz sa-ziou, sa-ziou jaa. Lorz sa-ziou, yie yaac mv hiuv duqv haih mingh lorz haaix oc, sa-ziou. Sa-ziou mbuoqc. Yie buatc Janx mv maengx nduov Janx nduov dangv jienv nduov nyei, daaih mbuo nimc ninh mbuo daaih ga'yaauc daaih oc. Yangh nqenx jienv. Mbuo jangx taux yietc dauh gaux weic oc, weic Zingh Maix oc. Yie fuqv fin-saeng dangv setv mueiz mbuo aengx jangx taux yietc dauh gaux weic Zingh Maix mbuo zuqc. Ih zanc naaic gorngv naaic dongh wuov dienx taaih nyei office nza'hmien ndongc naaic aav lamh taux naaic, weic zuqc gorngv maaih ziex norm dorngx Zingh Maix naaic gengh maaih ziex norm dorngx aiv naaic nyei gauh aiv naaic. Hnoi naaic zungv mv maaih wuom taux jiex naaic ziex nyei haaix gorqv-kaeqv. Mv taux jiex, mv taux jiex. Yie mbuo naaic mv taux jiex, wuom mv taux jiex naaic oc. Nduov wuov yiem ga'hlen duqv luonx zuonv hnangv daaih gorngv wuom mv taux jiex, mv taux jiex, mv baac ih hnyangx ninh taux. Wuom zungv taux naaic dienx taaih nyei zoux gong nyei nza'hmien naaic bun cing gorngv ganh norm dorngx dongh mba'hnoi hlang naaic ih zanc naaic zungv hlang haic aqv. Nor kouv gengh maaih ziex mienh camv haic, gengh ninh mbuo biauv zuqc yiem kouv haic aqv nor. Yie hnamv daaih nor wuov laah, OMF wuov norm dorngx nor nziex wuom za'gengh yiem hlang haic. OMF aiv oc, OMF mbuo OMF wuov aengx caux wuov Ging-Sou horqc wuov naaic hnamv daaih wuom taux la'kuotv nyei dorngx lorqc. Weic zuqc wuov OMF nor ga'ndiev ninh maaih wuov ga'ndiev dingh qiex wuov nzangc nor, buangv nzengc. Mbuo zoux biauv daaih, zoux daaih bun cie njiec dingh ga'ndiev biauv-ndiev wuov oc. Naaiv baengx mv baac wuotv kuotv cie njiec dingh ga'ndiev nor, mbuo buangv nzengc naaic. Ok. Hnangv naaiv nor, yie fuqv fin-saeng aac, setv mueiz nqa'haav laai aengx tov fin-saeng daux gaux weic Zingh Maix wuom yiem nyei jauv liuz aengx daux gaux weic dorh liuz aengx caux jienv wuov loz-orn gorx oc, aengx caux guon mbuo nyei ih muonz ziangh hoc oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mienh mueiz zungv dongh mangc nyei tengx jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv duqv hoqc liuz Ging-Sou, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun ndau wuov yie mbuo ih hnoi duqv Singx Lingh dorh yie mbuo zaah taux Saulo Hungh nyei hnyouv, dongh wuov bun hiuang orqv dauh bieqc daaih gunv jienv, bun mueiz jieqv nyei jauv gunv jienv, daaih bun ninh duqv zoux doqc zoux hoic mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo nzang daaih, bun yie mbuo ndau wuov haih duqv faix fim mbungh jienv hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun yie mbuo qiex jiez taux mba'hnoi muotv, mv dungx qiex jiez bun Saadaan bieqc. Zaangc Diex Ziouv aac, mv bun yie mbuo liouh haaix nyungc zuiz, mv gunv ninh faix nyei, fai yiem mbuo nyei hnyouv hnangv maiv lengh kuv jangx jiez gorn yie mbuo nyei hnyouv setv mueiz haih zoux hoic yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh liuz, yiem zuiz bun Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi mv deix buoz-doqc im nyei nzung, setv mueiz yie mbuo haih duqv bungx nqoi, mv zuqc mienv hoic longc yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic yie mbuo nyei gorx-youz mienh muoz-doic, dongh maaih zeqc naanc maaih baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv yie mbuo norm youh ongx se haih waaic nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ziangh maengc yie mbuo yiem naaiv youh ongx gu'nyuoz jaaix jaaix jiex se maaih Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, naaiv benx yietc liuz nyei maengc, dongh wuov maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv sin zaangc, se maaih norm hnoi haih waaic jiex, haih ndortv jiex, mv baac lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yie mbuo tov daux gaux weic naaiv loz-orn youz caux naaiv nduov liuh muoc. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh mbuo i dauh maaih naaiv nyungc hieh baengc hoic jienv ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc ninh mbuo longx. Ninh mbuo sienx gorngv maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac yiem jienv naaiv kouv nyei qangx, tov Singx Lingh bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv deix baengc maiv hoic ninh mbuo mun. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo maaih baengh orn hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maaih lamh hnamv nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx orn hnyouv ninh mbuo cai hmuangv doic cien-ceqv yietc zungv oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, haih duqv tengx jienv hnangv nor bun hnyouv qaqv orn hnyouv naaiv baengc mienh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo yietc zungv ndau wuov yaac fih hnangv nyei maaih dorngx haih duqv jouh lingh jiex Ziouv Tin-Hungh, dongh benx ndie-sai Ziouv Tin-Hungh haih gaax tengx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh jiex daaih Ziouv duqv hnangv nor tengx. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix taux yie mbuo daux gaux waac yaac tengx jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun mbuo i dauh mienh muoz duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic naaiv Zingh Maix, ndau wuov dongh wuov maaih wuom yiemx, caux ziex norm dorngx wuom yiemx nyei Taiv bung, ndau wuov maaih saaix Zingh Haiv la'haaix. Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo gengh kouv haic nyei ziangh hoc, aqc haic nyei ziangh hoc, mv baac tov ziux goux jienv ninh mbuo mv bun maaih hiuv baengc gan naaiv daaih hoic ninh mbuo, bun maaih hiuv orqv nyei jauv gan naaiv daaih hoic ninh mbuo, mv baac bun deix jauv duqv jiex mingh, bun yie mbuo gauh hnamv Tin-Hungh, aengx gauh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Zanc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo gauh ndau wuov zorng-mbenc yie mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx oc, tengx zungv Ziouv nyei naamh nyouz yiem Janx-Zei Guoqv yaac zeiz, yiem Janx-Taiv Deic-Bung yaac zeiz, yiem Aa^me^li^gaa dongh zuqc njaaux zunc hoic ninh mbuo, ziex dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun ninh mbuo, yie mbuo zungv zorng-mbenc yie mbuo ganh daaih taux Ziouv daaih nyei hnoi, dongh wuov zungv aengx oix maaih ziex nyungc aengx gauh kouv gauh aqc naaiv, yiem naaiv lungh ndiev dongh wuov Ging-Sou duqv mbuox jaa-ndaangc mbuox yie mbuo wuov, ih zanc yie mbuo yaac duqv deix mueiz, mv baac bun yie mbuo haih duqv hnangv nor zorng-mbenc yie mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh, haih mv nduic bouc mv namx hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh juangc jienv naaiv daux gaux weic mv deix yietc zungv oc. Daux gaux weic mienh muoz dongh muangx Ging-Sou nyei, bun yie mbuo nitv fatv meih Ziouv. Juangc jienv daux gaux dor-ziec Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng mbuo mbenc jienv Ging-Sou daaih orn mbiauv ih muonz, laengz zingh camv. Laangh nqa'haav laangh yie aengx mbuo norm video daaih taux daaih, mbuo meih mangc daaih norm video oc. ขณะนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 10 กว่านาที น้ำก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือลุ้นไม่ให้ขึ้นนะครับ แต่ว่าเหลือประมาณ 3 เซน Hnyouv bun ninh mv haih gauh hlang naaiv nor. Mv baac ndau wuov hungh jaa gorngv yie mbuo nyei Zingh Maix naaic, wuom hlang taux jiex ndau wuov ih muonz, ndau wuov yietc norm wuov norm ziangh hoc wuom hlang jiex. Naaiv aengx maaih buo norm ziangh hoc, maaih buo norm ziangh hoc, buo biei norm ziangh hoc, buo aengx faaux biei norm ziangh hoc nyei. Yietc norm ziangh hoc faaux duqv mbu'naaiv, hnamv daaih wuom zaqc aengx daaih jienv nyei. Gorngv eix leiz se ndaamv muonz bieqc wuov norm hnoi wuov, yietc norm ziangh hoc orqc. Yietc norm ziangh hoc njang hnoi. Yietc norm ziangh hoc njang hnoi. Nzuonx mingh nor duqv mbiauz nyanc lorqc. Koi jienv bun mbiauz daaih, mv baac cin-maanc mv dungx bun hlan sie daaih. O, hlan sie daaih nor gauh zuqc oix camv deix. Domh hnangv. Nziex ih muonz zunv nziex faaux Zingh Maix deix daaih mangc gaax. Nor, laengz zingh mienh zungv, hnangv nor bye bye laaih, mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Mbuo norm buangh oc, yie ndau mbuo norm buangh.